Экии, эргим эш-өөр, мен ам даштыгаар үнгеш, садыг баргаш, бок октаар тускай өңнүг хаптар садып алыр мен. Мында бокту аңгы хаптарга аңгылап сугар, ооң соонда даштыгаар база өң-чүзүнү аайы-биле тускай хааржактарже октаар, аңаа чыыр. Ынчангаш маскам кеткеш, даштыгаар үнүптүм. Мында айтып каан. Кандыг өңнүг хап чүнү ынаар сугарын. Ооң соонда бээр. Бөгүн өжүрбейн тырттырар деп бодап турар мен. Болдунар ирги бе? Бүрүлерниң өңнери өскерлип эгелээн. Саргарып, кызып, чараш-тыр ол. Удавас гинкго дээр ыяш бүдүнү-биле саргара бээр. Ону барып көөр. Караа көрбес улуска тускай айтып каан демдек. Орук төнген деп база мында билдинип турар кылдыр кылып каан. Кылаштап болур деп турар деп айтыышкыннар ол аңгы үнерлиг боор. Заместак эвес, туруп аар. Эвээш боктуг болза, бичии хаптар ап болур дээр кижи. Оон ногаан. Тускай хаптар. Ана печенье. Ийе. Ам сүт садып аар. Хойтпакка сүт херек. Мында чазып алган мен. Балыым угар эвес болган, ам бөгүн угар алдым. Ооң соонда гречкадан өскенди алган. Ап алыр мен. Ам чигирзиг чемнер тып алыр болза эки. Чигирзиг чемнерге дыка ынак мен. Тоорук, шоколад. Угаан шайдан шоколад. Угаан шай холумактыг дээш. Чуурга-ла ораап каан мындыг сушиге ынак мен, инари суши. Чаа-ла чанар. Чанмас болза хоржок. Черле садыг иштинге туттурарындан ыядыр-дыр мен. Чугааланырындан база. Бо чуртта аңгы-аңгы кидирээштерлиг мындыг оруктар бар. Аңгы тускай караа көрбес улуска дузаламчы орукту айтып берип чоруур. Орук төнгенде өске кидирээштерлиг болур. А мээң солагай таламда, демги ОМОН черинде белеткенип турар улус белеткел эртип тур. Бедик черден шырап, кырынче үнүп, ийи бажың аразында чоруп турар улус бар чыдыр. Оң таламда улуг шөлде футбол ойнап тур. Бөгүн база дыка эки хүн, чылыг. Чаъс соонда чүү шык. Шык болгаш чылыг. Бо ээр мында өске орукче шилчир дээш база аңгылап каан. Кылаштап чорааш, буду-биле билип кааптар. Ынаар оң талазынче орук дээштиң, кидирээштери-биле. Бөгүн чуртта дыштаныр хүн, ынчангаш дуу ол адазы-биле оглу тергелиг халдып бар-дырлар. Дыка хөй улус бөгүн тергелиг халдып тур. Азы оруунга таваржып турар улус ындыг хөй чүве. Чаа, мында ам орук белдири. Улаштыр кылаштаар сен бе? Азы солагай талазы, оң талазы дээш. Кидирээштер аайы-биле орук төнген. Орукту кежип алырыңга база-ла катап кидирээштер. Дыка дузалыг. Ынчангаш бо мындыг өрттедип болур боктуң хавы ногаан өңнүг, өрттенмес, өрттетпес боктуң хавы кызыл-сарыг өңнүг, оон пластик хаптар сугар, аңгы тускай ак-кызыл хап. Ындыг-дыр. Ам бөгүн бок аңгылаар мен. Чогум аңгы-аңгы кылдыр суп-даа турган болзумза, ам тускай хапче суккаш, даштыгаар үндүрер. Ынчангаш бо мындыг-дыр, эштер. Бо чуртта дыка хөй чүүлдү пластик, оон ам чымчак пакеттерде суп турар болгаш, бо хавы дыка улуг болуп тур. Оон бо кижи бүрүзүнден хамааржыр. Богуң хөй болза, улуг хапты садып аар сен, эвээш болза, бичии хап. Чаа, ынчангаш мооң-биле бөгүн доозайн бо видеону.